Hoş geldiniz. Bu videoda Lenovo 14A Chromebook ikinci nesil cihazınızda mikrofonu nasıl sessize alacağınızı göstereceğim. Öncelikle ekranın sol alt köşesindeki arama menüsünü açmamız gerekiyor. Ardından ayarlara gidiyoruz. Bundan sonra cihaz bölümünü açmamız ve ardından sesi açmamız gerekecek. Burada hem giriş hem de çıkış cihazlarınızı bulacaksınız. Bu durumda giriş cihazını arıyoruz. Burada dahili mikrofonumuz var. Eğer mikrofonu sessize almak istiyorsanız bu kaydırıcıyı en sola çekin ya da doğrudan mikrofon simgesine tıklayın. Bu şekilde cihazınızın mikrofonu sessize alınacaktır. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.